Diphu rongsopi along Karbi angbong pen inut alangli sitame kulat kachibi pen, kachibidun pen kachingthur alangli sitame inutlo. Phangcho sangho, non ilitum alanglilong arjupon sinang. Kardom, non ilitum News Fast Karbi Anglong ahin pensi ladak vanglo, bangso Phangcho Stationery along, lasi ilitum chihut chiput asapso padoponji, lasi ilitum Phangcho sangho along pen ilitum karjupon longji aphan ma asapso itum apor chipi sinang. Lasi ilitum non arjupon sinang. Tangte nangli labangso kulat kebicheng komantu aningkan penlo? Neli labangso akulat kebicheng lake 25/7 July 2007 aningkan. Halabangso ahut neli labangso dukan kasolai aphan neli nireng tame tangka maha dori-o. Puvoiphit tame nang ana adukan ni akulat atum boya akulat atum tahon tang so pen alangtum mane neliphan hormu ison tame nangparam lo, lapen neli chubidun. Lapen nangli nira throksi aningkan pen non an koson pensi labangso dukan kapachelarlo? Neli chelar ke lapu helo je, kecheng ke neli mane piso chubilo. Piso chubi pen neli ningkan hini solailang. 7 pen 8. 7 pen 8 solailo, lapen laso pen chovanchet chovanchet lo biscuit chubilo, lapen pine cold drink isi hini chubilo, lapen mane an hormu neli chovan sap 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 di. 1500 pen neli chovanchet chovanchet mane la 1500 pen neli kanji pen lo. Pini jang nang si 2000 te, 1000 lo pen neli direct biar pun football aro satu fit. Lasonsi neli jembo. Pini dapat. Kebicheng ko-an atangka pensi kebidun chenglo? Neli pudam pulote ave. Si pulote zero balance pule puta chok. Zero balance. Laso ahut ke mane 5000, mane 2000 ta dopik asonsi theklong, abidan mati. Neli kebidun cheng lake kono 3000 ansi do neli. 3000, 3000 lapen halaso 3000 pen neli laso an boya dam pensi neli. Hor, lapen kecheng cheng neli mo kenang thanlo lasi cold drink chovanlo, cold drink tame sisa la RJB ko, la sisa la si hini chovanlo, 1 case, 2 case an chovanlo, lapen sisa na hong hong ni son chovan. Pen nangli kosonlo kamatha, nangli labangso adukan pen charjap un mate ale doji pu nangli ning chethe do ma? Ahok lo, lake ning chethe parpik, neli halabangso kebicheng tame, laso dukan jongsi ne do pulote ison abar sai ne hemtun si charjap unji, lapen reng-iji, lapen neli ning chethepik. Chethe un. Labangso adukan bilo, lapen ale chetheklongsi la-an aningkan sitame nangli dobomlo, lapen kevangmi mate kethurmi a-ove atum aphan kopi a-message piji ning hang? Good question lo lake. Ahok lo, non kevangji ove kimi lapen atum sitame charli nangpo, lapen kosonsi keklem kedam nangji ma, lapen ek number abang neli pupo. Logat kulat kebi pulo tangte ek number ke ening ding helo. Ening ding lapen dui number abang lake lenden. Malik pen chemesen nangji. Pulo tangte nangli malik pen jongsi chemesen pulote nangli kopi ahormu ma nang nangji lake bang nangpidunpo. Mane elam mesen nangji, elam chak mesen nangji. Malik pen jongsi penang nangpipo la penang piam dap pulote lake nangli ko-an ma vanji tame nangpipo. Lapen nangtum abang ke ne kulat chubi ko, ne therak mate kosonlo ma, tangka ave, maha ave, capital ave kepu. Lasi laso kulat kebi ke capital an nang ave. Jongsi, ini jongsi cherok phut pen klem pulote. Lapen tangka nang ave lapen suman atum abang ke, mena an atum abang ke mathalo ne tangka ave, loan si cho-enji. Loan kacho-en pulote nangli laso loan kepiji aphan ta nangli ahormu nangdet pulote, monit sa laso kenang an loan pidetpo. Ke next ke nangli laso ahormu nangphan vanji ke. Katai sila he. Jongsi nangli malik pen jongsi chemesen pulote nangli laso ahormu nang pulote halak nangvan longpo, nang loan longpo, nang loan longpo, saya lo. Ilitum Karbi Anglong ke non Diphu punon, Hamren punon, lapen lasonsi kaprek kaprek. sitame bang akhei mate bang aso atumsi plengset. Business keklem punon, gari kevek punon, hospital along punon, mate medical along punon, lason athaksi school teacher pusitame bang aso si non ako ke keklem ke-ong lang sakuri ke. Lasi nang hala, nangli halatum aphuthak kopine kaningje ning dom, dom? Ahoklo lake neli ahin pen neli jongjong pen kopi vang lalo. Non ilitum Karbi Anglong mate Diphu Hamren ta kosame bang aso si nangdothe. Pi apot ma bang aso ke dak business aphan si klem kevang. Halatum ke sakuri nangchinilo, contract nangchinilo, na sakuri na contract. Alangtum lason klem thepo lapen alangtum isi alam neli rat, Karbi Anglong rat aphan choningri nangtum. Longri kacherai pulote la isi business ta cherai un. Pi apot ma non itum lam nang Mizoram. Mizoram kopi apotsi alanglitum methang jati det, alangtum mekhai det kachingri thengma. Alangtum ke, alangtum jati det si dokan dopo lapen alangtum jati det si pula hormut an ami chenam cheretpo. Lapen non ilitum ta un. Jongsi klem ninghang do, ariso yang atum do tangte klem pon un. Bang aso aphan bang akhei akengsang aphan keplung ke ajakong orang nang lapen noke nopak ok tam le jakong nang. Tema bidi sore pen do lake business ahin pen ta ilitum methang longri pat cherai un. Cherai un. Jongsi non isi pulo nang bang akhei atum ke dak business aphansi kevang. Puvoiphit alangtum ke business po longle phelang nangchiripo dang nangjuthip. Ke laso alongri, alongri ke komatlo, bang akhei si ko non Tripura. Tripura ason lo business pen ajoine ason nang bang Tripura atum cherai dolo. Lason akhei si itum Karbi Anglong ta business jongsi cherai thip, charbak dun thiplo pulote itum elongri elongpat tame cherai longvetpo lapen bangso tame nangklem nangvarsai avelo, tu solai pu tame methang Karbi atum si klempo nangpo pen ana abang ke jongsi klem ninghang pulote, ana abang ilitum klempo nang chepaduk pon, lasi neli mo pen pulo. Ek number abang ke ining ding. Ining ding unai, lapen dui number mo pen neli pulo, business jongsi klem pulote, dui number abang ke lenden. Malik pen lenden ne piji. Jongsi lenden jongsi mesen pulo nangli hormu chang nangli. Ban abang methang amatsi mahajon hormu nai ma, mate ko-an lo nangji, nangpathai nai ma, lasonsi ban mati. Non isi alam neli chupin tangte, labangso ahormu tame neli methang malet, ahut pen chang ahut pen bangsi pu nangkuripo. Nangkuripo, mahajon nangli hormu nanglang ma pu nangjipo. Jongsi nanglang nangthonpo. Pen non amat jongsi nangji pulote bang, non amat hormu packing po, penap atap penai le. Lason jalo. Lasi la business abang ke itum anuttin ta klem rep nangpo, lapen bang ove mi atum ta, lapen kethek riso ejang atum ta, lo porhi thek o pura dojoi ta heno. Sakuri aphan det ilitum chiki nangne, lapen itum council ame chiki nangne. Council alangtum ko-ansi alangtum kipi ponpo. Ko-an amonit aphansi kipi ponpo. Kalima. Lasi alangtum chiki kera methang akeng charjap ra bang aphan chardom det pen pen methang akeng charjap thip nangpo, lante donrap, jirpo jirpi, family isi ke, nangtum si chepang nang, te pu itum lang senang bang akhei ke sakuri klem nama, contract klem nama. Klemkle atum ke EM mane aleng the atum akengri damde. Athema alangtum alongsi damthu nai. Hormu same alangtum si chuchak nai, alangtum alongsi chuhang nai. Lapen ajat ason ta lo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan, mate ove kimi non kethur vi, kethur mi ove kimi atum aphan choningri kangtung lapen kethan nangtung lapu helo. Lasi vangoi, lapen jongsi nangtum jongsi klem ninghang pulote, neli long vangoi, lapen nangtum ta klemvek nai, nang ta klem pon pame nangpo. Jongsi klem ninghang te vangoi, neli adim nangthanpo, lapen hormu tame ne nang rampi dunpo, lata nang chepi nang. Lapen ne non mena an atum aphan neli raplo. Pini ason nangvan pitha mo der pichat pichat sitame. Lapen mena an neli along kevang customer tame alangtum kai tame neliphan ahirjume nangpi vang lapen kaita angsong nangthor lo. Mane nangli klem mesenlo. Lapen ansose nangli pachingthur nanglang lapen lason klem nang, lason le dam nang lapen lasonsi alangtum tame customer pen neliphan ning nangparong lo ahut ta. Dorkar piklo alangli pen sitame nangthan clear lo. kecheng pen kejut an sitame alangli pen kethan jumesenlo. Lasi non kethur mi ave kimi atum sitame lasonsi ilitum ta kengkam chejordun nangpo. Alanglitum, alangli kethan ason thakthaksi business keklem punon ning kiding pensi do nangji, lapen lason thakthaksi gari kevek punon, lapen lason thakthaksi lo kapor hiai hin pusitame ilitum ning kiding pensi kenangsot, lapen ilitum elam ahok abang chibi nangji. La non BA MA kepass tang atum sitame, lapen matric kepass atum sitame, pirthe along, pirthe adangpi along sitame lason lo kaporhi thedung sitame sakuri kelongle, voreng kachoklem avarsai longdunde, lason atum aphan nangli kopi avarsai kaprek atovar pen dolang ma nangli, nanglilong nangli kachini pen than thek-i ma? Oh, lapulo je non BA, MA ba matric pass tang riso ejang atum Karbi Anglong ariso ejang dopiklo. Bonsitame choklem thekthe cholangthe tangka maha, non ke sakuri jang ta tangka maha nangkok. Tangka maha jong lamte background do nangji. Background jongsi ave te nangli sakuri tame longle, mane contract aso sa tame longle. Lasi la klem thekthe contract mane sakuri jongsi voreng avarsai jongsi ave pulote, sakuri jongsi klem long avarsai ave klem thekthe pulo tangte itum la isi dukan kachobi, kulat kachobi lata isi ekeng charjap un, hemtun isi ke chepangreng un. Lapen menang an atum riso ejang atum ke matha, ne matric pass lo, ne BA MA pass lo, ne kaporhi dolo. Labang mathathe ta nangpo, therakre ta nangpo, thema ne kosonsi kerengji ma, lapen ne kosonsi ne hemtun aphan chepangreng ponji ma, je donrap, jirpo jirpi kosonsi ne latum aphan kachomalai dunji ma, lasonsi matha nangpo, lapen mane sakuri pulote anuttin long ade, anuttin long ade, lapen tangka do ade. Lasi business jongsi klem ninghang pulote neli kaita puverlo, neli FB tame kaita puponver. Vangoi nangtum ning jongsi ninghang pulote ne tovar nangjatdunji, lapen konat ma nangtum hormu kevan nangji adim tame ne nangjatdunji, ma nangchak di pidunji, tame mo klem nangji te nangning cherot phut pen klem nangpo. Mane lahelo ne klem jagi pu chematha the nangji. Chorolo lapen ningjing dolo nanglitum News Fast abitung atum aphan. Nanglitum sonsuri asai do-an studio along che-o tekang pen neli kulat nangkahumri thek apot, nangtum News Fast abitung atum aphan. Lapen ansose News Fast achethe ding aphan puthot ranam la ahirjume nangpapilo nang, kardom.